A teraz coś dla pana wójta gminy Tarnów. Trudno. Nie ma procenty le, żaden z alkoholi. Z iloma wójtowi, z iloma wójtowi lud wygrał, pozwolił. Z iloma wójtowi, z iloma wójtowi lud wygrać pozwolił. Tarnów chciał przyłączyć gminę do swych włości. Niech się zajmą sobą, niech się zajmą sobą, zamiast nam zazdrościć. Niech się zajmą sobą, niech się zajmą sobą, zamiast nam zazdrościć. Złośliwe knowania coś nie wypaliły. I hale sportowe się nie zawaliły. I hale sportowe, i hale sportowe się nie zawaliły. To już koniec obśpiewywania wieńca. Teraz poświęcenie plonów. Zawsze przed dożynkami udawano się do kościoła poświęcić plony, wieńce i chleb ze świeżej mąki. Na uroczystej sumie dziękowano Bożej Opatrzności i Matce Bożej Zielnej za łaski i opiekę nad plonami i uprawami. I starostów znów prosimy, niech korowód tworzą żniwny. Świeżym chlebem i z plonami do kościoła wyruszamy. Bądź pozdrowiona, łaski pełna, Maryjo, mam kocha. Przyjmij dzięki, Matko moja, o mnie tak poproszła. Matko, ja pierwię Cię, Matko, ja kocham Cię, o Matko, uroczyste poświęcenie plonów odbyło się na uroczystej mszy świętej. A teraz udajemy się do gospodarza gminy. Plon niesiemy plon. Tatuś, głowa mi boli. To po tej piwniczce. Jak mnie ząb bolał, to go wyrwałem. Ale jak może boleć coś, czego nie ma? Wiedziesz, synek, kiedy jestem w mieście, kpię ja sobie z tych, co idą na mszę. A jak jestem na wsi, przeciwnie. Kpię ja sobie z tych, co na mszę nie idą. Te zapachy, te snopy. Wiedziesz, synek,
Przyroda jest tak pospolita na wsi, jak ludzie w mieście. Wręczenie chleba. Panie wójcie, przynosimy ten pochen chleba upieczony z tegorocznej mąki. Proszę go sprawiedliwie dzielić. Dziękuję za ten chleb z takim trudem wypracowany. Obiecuję, że będę go dzielił uczciwie i sprawiedliwie. Tak, żeby nikomu go nie zabrakło w naszej gminie. Dzielenie chleba. Błogosławiony chleb.
do końca nasz obrzęd dożynkowy. Dziękujemy ślicznie za to posłuchanie. Życzymy przyjemnej i miłej zabawy do białego rana przy tym baranie i przy tym piwie razem z nami. I życzymy szczęść Boże.